Niye cevap biraz vermez mi? Bu İslam'ın İslam tarihin cadde bağlısı, Kazak'ın tarihini olsa biz bu İslam'ın tarihin cadde bağlısı biz gibi ne payda? Maşallah'ta bir kalay olsun. Yani karanızlar, bu şekilde cak sürak koyup atır, olayken sizler İslam tarihin bir özünüzün, ata babanızın tarihinden cakısı bir destek de. Misal da. Sizler olsa Kazak'ın salt dastüründe kalıptasın tarihte dahil olsa bilgilerler mi? Sizler de sürak koyup atır da hazır şey. Yani ben, hürmet cemaat, bizim tarihimiz, misal tarih, misal bayağı da Kazak sır tarihi degen tarihler, ejelki tarih degen tarihler ikiye bölünet ne de? Jalpı tarih, misal mınandай da, bizim dünyevi tarihte fantaziyalar köp kosulur. Fantaziya degen ne? Adamın jazıp otkan jazuvşının pikiri köp kiret. Ana jerde biriwdi bir danışman kılıp jiberu mümkün. Ya bolsa bir fantaziya ananı bir sulu körsetuu üçin jan jağınan bir äsemdilik sözler kosup, jağını bezendirem dep arasına bir neşe jalğan närseler kirip ketuu mümkün da. Al biraq İslam tarihinde onday jok. İslam tarihin jazıp atkan kişiler tarihte kalamda algan kezde, kalamda algan kezde innamal amalu biniyat degen hadis eske alat. Her bir amal niyetke baylanıstı. Menin niyetime karap, sütötte sol jerdegi jaandegi tarihte jazgan kezde öte şın akparatty jinaydı. Özünün janından bärinşe söz kospauga bär küşün salat. Derekterdi karasanız, misal bizde hadis jinagan ғалымдарды қарасаңыз, мысалы Имам Бухари, Имам Муслим, Имам Абу Дауд, Имам Тирмизи, Имам Насаи, Имам Мажа деген сияқты, мысалы Имам Бухариларды солай қарайтын болсаңыз, бүкіл ғұмырын мысалы хадис жинауға арнаған және де сол хадистерді жинағанда өздері бір жол түзген. Мен мына хадисті жинағанда мынандай әдеппен жинаймын деп. Ол хадис анау пайғамбар саллаллаһу алейһи ва саллямға дейін жетіп баруы, ортасындағы адамдардың ортасындағы жаңдегі, мысалы мен мынау Абдурауф ұстаздан естім, еумаса оңғардан естім, еумаса анадан естім десе, осының арасындағы адамдардың денсаулығына қарайды. Оның психологиялық ауруы жоқ па? Еумаса өмірінде бір өтірік айтып, жалған куәлік берген жері жоқ па? Қараңыз, деректерді қалай іздеп отыр да? Егер сондай сенімді адам болған болса, оның тізбегінен барып, ана хадисті барған жерге кіргізеді, мынау сенімді хадис деп. Сол сияқты жаңағы тарихты жазған кезде де, анау жазып отқан ислам тарихын жазып отқан жаңағы ғалымдар оны сондай сенімді көздерден алып шығады. Сол үшін біздер бұл ислам тарихын айтқан кезде өте сенімді ақпаратты айта аламыз да. Құдайдан қорқып, дәлелмен, негізімен жазады да. Ал енді біздер қазір тарихты қарасаң, біреу ананы жазады, біреу мынаны жазады, біреу ана жерде адасып кетіп, аттарын ауыстырып жазып жіберетін сондай тарихтар көп та. Сол себептен біздер дінді оқытқан кезде осындай сенімділік жағына көп көңіл аудару керек екенін, нақты жауапты іс екенін, өткені сенің айтып атқан сөзің өтірік болса, ол ертең Құдайдың алдында үлкен күнә екенін қатты аңғартқандықтан шариғатты біздер осылай тереңірек оқып және де сондай нақты дәлелдермен айта аламыз иншалла.